16 number Nomati constituency Kapalno. Sarthe killing arong alongta. APSLC at song to 6 citizens awareness come mass joining amai kedengpon. Bangso mai long BJP pen OC. APSLC at song long don poke bracket thom ahem to matun. APSLC at song apuro pangchudun thulo. La pen ke do thip penon ki bang GMP kili kahut claim rapet dam rapet po posi pachini pon. Bangso mai long alohia man pen gachitong dun. APSLC Central Committee amai phoje ai katha chun bang sarkeri rong phar Bikram hanse pen chenglok pinang an ki the ki dinga tum chitong dun si mai RDP dun Puluni pen bari the tong bi report Time News Tifu constituency por koma men mata la pen di sia bang ke harong khang constituency kula apran ke la dakke la haura ghat hara rong khang gali rong khang anda la haura ghat anda rong khang ha kar kok ko antolo la anda rong khang sai sel apran ke la pen di puar ko a constituency hapu la ke soy terang si thurlo la pen congress pen la pen haita hailo la pen independent APHLC pen ka support dun abang ke barilom terang alang li ke haidun uneder neli po bang thordun lo APHLC pen lo la pen congress pen ke sotro sing teron ke hai sotro sing teron 53 don poke bracket home pini na join tu pini dak kopiar rong meong tela Sarthe killing rong da pini nelitum APHLC pen dak nomati CC committee atum arrange nelitum dak APHLC mass joining a program dolo la pen awareness program dolo ladak kado we BJP sai se pini don hoke bracket home atum dak nang join dulu pini lapen retesting here rong penamata APS penamata nang join dulu bangkan bagi pini hala dak pen nang join dulu ni ningi the lor banget hombo pandak tes ini APS oh lahi banget hom ki anpar ke banget hom lilo sa tes ini APS la poke bracket home ta hai oh aja ande pini CC committee pen arrange netum dak awareness program la pen mass joining dolo ladak retesting hi PS pen amatsi BJP atum don hoke bracket home pini APHLC along nang join dun la pen munita dak bang pharu pho bagaddo rokom lo chetong lo la pen misen alam ta yathan long lo la pen la son dak tak se along prekta ni tum do bom jila Kata don po kebra ketom ke la BJP side lo ma BJP side se lagi inte la nang ni tum la karbeng long la ke chupang lima puthak la so puthak penang o ke chupang lim stame dak bang ke penang o tum han stame ke nep kang nang pon la so puthak nang ni hin kan pisi ning je ni litum arni sihat si la solam ci back at lo RTI ke claim ji anta ni litum inut RTI assistance